le atatou Tapuaiga atu i le tua. Ia la langa i le li i le lalongi uma, e o tau au atu i le li i ma le fiafia. O mai o tau i ona luma ma le alanga fiafia. E o tau i loa o le li o ia lava le atua, o ia na whaia i tātou, o whai i tātou mona, o rona nuu i tātou o le lafu ma moe wa ia whangaina. Si o tātou titalo mule nganga pa ia. Nganga pa ia alo mātou whesoswani sili. O mātou mwai wala au, e ala le mana o loa nganga. E na se e fio mai tutonu ia i mātou. Mātou te whai ai o le Tapuaiga nei, ia i ua tuai i le vi inga o lo suafa. Tau tōlua ina lo mātou whatau waa leri e. Au mai lo wanganga o le Tapuaiga. Nā te taitai i mātou. Ia mātou wofo i nā tuai le Tapuaiga i lava ma le mi ngao e te tauai. Ma whasiri sili nā e o lo vi inga. O lo suafa Iesu wala tuela mātou te tāra. Amen. O le whaitauina o le tusipaia. O le tusi whiwhilia o le nei aso, e moa mai le whenga fau. Tusi rapostolo Paula i le Kalesia Roma o le matau poe lima. O te whaitauina le whaiupoe ono e whaangata mai le whaiupoe sifumartas. Whafonga mai e awhionga pa ia lo tātou ani. Wana maniu ke riso i o na poe te tauai, ina o vai pea i tātou. O le sui o ia o e wha le matau. Au wae toi ina le mawhai o na oti o se tasi e sui ia i le wami o tonu. Au le wami le lei a tonu pe wha malosi se tasi o na oti e sui ia i o ia. A ua whaali tino mai e le atua lona lava nofa i ati tātou. Ina o maliu ke riso masui o tātou. A o tātou wanga sarapea. O le nei, wa tau wami o tonuina nei i tātou i lona toto, e le whaolaina e i tātou e ia ai le toa sai sea. A wā whai ua le lei i tātou ma le atua i le maliu o lona. Ina o whai i tātou mona fili, e matua whaolaina lava i tātou i lona soifua. O i tātou ua le lei maia. A le ngata i lea, a ua tātou mita foi i le atua. Ona o lo tātou wali o Iesu Keriso. O ia wa tātou maua mai ai nei lelelenga. Whamanuia mai le atua i tātou whetau whanmolongo i ana whiopa ia. Mai atu mau ia te ia lona lava vi inga. Nei e whavavau lava. Nā tātou whalatanata i le atua e tātou titalo. Tātou ifo ma titalo i le atua. Lo mātou atua pa iai. O le atua whavavau la o fio, o wā oe lava nai le amatanga e o i le ngāta anga. Le atua oe o Samoa mauna tangata anu uma. Wa mapo mai lo watu nuu nai ti ute mawhaiva o le nei aso i so se ala ma matawhai oi na whianga iai. Wa mātou moli mawina ai lo mua au. Ma lo muri awina i so se ala sa mātou iai. A fua ila mātou whawhitai au wā o topure lo walofa ma lofa maoni. Wa saunga le muai i mātou. E oi le taulama o le fili i so se ala mātou te savari ai. A wa apa mai o au, wa e la veai ma marutia le soifua o tangata. Whawhitai i lo tutofi mai o whi au ma ngā luenga o whaungaina i ai lo mātou malosi. Mātou te whaiva ese
A wanga vaa wa e whaatamau a ingai na ai so mātou vai vai. Ina ia ta wau ngā ruenga o mātou lima mo oe. Whaafitai i o mātou tai ua whiriwhiria i tutonu a ina manu. O le whainga mā loma whaalapo te patonga ese o lava i e kālesia. I lo lātou taupati i ngā ruenga lelei e whātupu manuia i whanau maainga. E tainane o lātou tatalo e whaoso fia ai le a nganga whamaoni i o mātou loto. Whaafitai i o manuia i le tino o mātou maua. Ai meise o manuia whaalea nganga e ta pena i so mātou lumana. Whaafitai lo mātou whasino manga i le wha moe o mātou ngawha tau atu i atoe. A wā ua whetai ai ngawha o sama uma i lau fio o no lau tala le lei. Whaafitai i lau upu tau longo longo. E ala mai au wāwhio ngai whetalai mai. E tō matau wai i le savalinga o tangata whātua uma. Whaafitai le ngā ruenga lilo alo nganga pa i o wana tai i mātou i ala o lau fio. Ai le titi ai la mātou whaafitai i lau whaolatanga a wā o le maliu o lo wala. Wa mātou maua ai le lenga ma lau fio. Mātou te whapeane le ali ia le atua i atu mau i ate oe lo lava vi inga. Nei e whavavau lava. O le ifonga lo ngā tunu e whea lava mane masiasi o wau i mātou o tangatanga sala. Wa e sira fia le anga masase o mātou whai. A wau o mamao o mātou wala malawa fio. Wa sa ili fo i le tangata i ona lava ala e whaamandia i ona manao. I ma mea le anga o whai ma whaapo ngai o le o mai o mala ia i mātou. Mātou wala au le rie. Ina se e whaamangalo le i fonga lo watu. Wa mātou tatalo ta mai. E ngalue mai lo mana i o mātou loto. E suia ai ala mātou te sanga wani ai mo lau fio. Whamanuia mai i asa mua maonati na ese. Ia tupu maola ola wafa nau mo ataya. Whamanuia i pule ngā lima whai pule i nuu ma fio anga. Ma wasa whina ngalo taitai o le atu nuu ina iei loa ai sa mua malona whawai. Whamanuia i a kālesia ke visiano i sa mo nei. Male ngā ruenga whai pēr. Ia fua mai maunga manuia o le nuu. Ina ua maua le ngāru lue so whatasi ia te oe. Ai a la lātou te tāna. Whamala malama ua fionga mo i mātou i le ne Afiafi. Ne ia longo ai la mātou whalongo. Ma mātou sāwa wani ai i o wala. O la mātou te tāno lea whatasi e ma te tāno. Wa sauni e lo watu no uma. Wa mātou wofu inatu ia whaia lo lava finangana. Ai awa so mātou loto. O lo suafa Yesu wala tu ai la mātou titara. Amen. O la tātou pepese atu i le atua i le pese wa saunia. O le launga le suafa mamalo le atua le tamā. Le atua le alo ma le atua le nganga sa. Amen. Wa maua se upu taite ina i tātou, a se matua e mai le tusi sa whetauina. O fia whao ngā ina i le whai upa se fulu maritas, o le mata upa e lima o le tusi a Roma. Whapea lona to e whetauina. A le ngata i lea, a ua tātou mita fōi i le atua. Ono lo tātou wali o Yesu ke riso. O ia ua tātou maua mai e nei le lenga. Manatu au tū o le
tusi faitau aso e lau kerisiano ma le kalesia. Fe mai le manatu le neri aso o le ngafa o lo tātou wha moe moe. O le ngafa o lo tātou wha moe moe. O ngafa o le sootanga leo o ainga. E lo ai le tupu anga ma le whaasino manga o ainga ma whanau. O ngafa e solo iwi toto ma ano. E atai nane foi o suafa o ainga. E afu ai ona fai mai e whitai sa moa uma a le o ulu ngafa o i o ngafa. Ua mauti noa le taunu unga o le ngafa o lo tātou wha moe moe. Le leinga lea na whaia e le atua moe tātou. Pe ona whai mai o le apostolo a ua tātou mita foi i le atua. Ona o lo tātou alii o Yesu ke riso o ia ua tātou mauai le leinga. E lave le ala. E tele foi o na whainata. I le fina uina o le wha moe moe o ngafa i le lenga ua ta pena e le atua. A wae le o se le lenga na whaingo fie le ala na asaina. E le o se ala foi na asaina ina ia sa ili ngō fie ai le wha moe moe o ngafa i sona taununga e mamalu ai. Ia e o se mea e tonu matatau, o na sa ili i o na pito uma. Ina ia tau le wha moe moe ile le leinga ma le atua. Ma ono mea ai e whai mangafa e tau ile li o Yesu. Le mafuanga leo le whaala e au le apostolo. Ia malana tu ua lalo, ile au ala sa ili ma mau ai le lenga lea ma le atua. Io na fai mai wata uame o tonu wina nei i tātou. I le toto o tātou ali o Yesu. Pa mea le ngata i na tātou mita ma le wha moe moe i le manuia mai le atu. A wa tātou mita fo i puapua ngā. Ina wa tātou i loa o le puapua ngā e tupu ai le onosai. O le onosai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le wha moe moe. O le wha moe moe fo i e le mai. A wawa wha malingi mai e le alofa o le atua i o tātou loto e le ngāha pa ia. Wa foa ina mai i a te tātou. Le ngafa lea o lo tātou wha moe moe. O lona tupu anga mai le atua. Tātou te hau ngā tupu langa whātasi e ma pupua ngā. E au ngā tupu langa whātasi ai ma le ono sai se ia ho ina pale i lona wha moe moe i le leinga lea. Le leinga na whaia e le atua i a Yesu Keriso. E ui na whainga tāle ala. Pei tai ua au mai ma lo tātou whesoa soani o le nganga pa ia na fua ina mai e le li o Yesu. Ha le wha moe moe fui lea o ngafa tau le atua e pei o na wha manatu mai. E le ngata o le wha moe moe i manuia ua mauti noa i le atua. A o le lenga e tapui i mamanu e fua ina mai e le nganga pa ia mo tātou. Manatu foi ora fasino manga lea mo tātou uma, lea au kerisiano. A mese la tau e o whai mataitai o ainga. Whai mataitai o nuu mai kālesi. A wae te le lawa ina tātou sa ili masusu e i ao mai o tātou lava ngafa whātangata. Ia e whātua nai la tātou sa ilinga i ala e pei o na fina ngalo ai le ali. O ma whasino mai, whatonu mai, ma whailo mai e le o Yesu. Ala tātou te sa iri ai.
ia tau nuku ai le wha moe moe o ngafa o tangata ia te ia. Wha mai etu, sa ili le lofa. Sa ili le anga malu, ma le wha maoni, ma le loto wha mangalo. Sa ili e le wha moe moe lea. Wha moe moe o tātou ngafa e tau i le atua. Ia afu e una whai mai o le apostolo. Ia mita ma le wha moe moe. Le manu lau ti lea. Malo tātou whasino manga e whatupu ai le manosi. E whato i lalo whita ma whaingata. O le ala e a ngai atu i manuia ma le lenga i le atua. Usoe, masamo uma i le ne fiafi. O se tua lalo a se whawhangu a le talo le lei mo tātou. Ne e tātou mana tunatu. Male whae te ete. I le tausia o lo tātou ngafa tau i le atu. Ia tātou tausisi i le wha moe moe na mānawa mai ai e le atua le mānawa ola talu le amtanga. O le mānawa nai loa ai lona mamalu e tausia i ngafa e tau atu ia te i. Ia o se whasino manga ia tau nuu i le lenga na ia whai. O le wha moe moe lea, o le lenga, ma ia e whapa. O wao lona wha mangalo i le tangata. O lona lofa na wha mangalo ai le tangata. Lea na maliu ai ke riso masui o tātou, o tātou wanga salapea. Afu e ona whai mai o le apostolo i a kopo, a mu ia le tangata o le ono sai le wha o sosonga. A waa uma o na tofo ina e maua e ia le pale o le ola. Ua fola ina mai e le ali e alo lo fatu i a te ia. O le tu o lalo, mo tātou uma. Ia tau tuanga ala e sa ili ai o tātou mamani. A waa o le ngafa o lo tātou whamoe moe. E tau watu i le lenga na whaia e le atua. I lo tātou alii o Yesu Keriso. Ia manuia, lau whasa usanga le nea Afiafi Samoa. Ia manuia, ono Yesu. Amen. Tātou pese, le pese mua saunia. Yes.
na tātou whai u te taru. Tu mau mai ai lunga o Samoa, maana tangata nuhu mai mātou uma, le manuia ma le file mua oe le atua le tamā, le alofa sa ili mai o ke riso lo mātou alii Faalolo. Ia mafutaina i mātou e lo lava nganga nei māso uma e whaavavau lava. Amen.